Салам алейкум вири диде-бубайриз, салам алейкум коллективдиз, буюр, яб гузва чна квехъ. Вчера, как известно, мы приняли решение своими средствами начать работу по демонтажу пола. Эта работа сегодня уже начата нами, она проводится. Пришли и родители, и наши работники совместно выполняют эту работу. Родители, пожалуйста, что вы хотите сказать? Если у вас есть какие-то предложения, идеи, замечания, можете высказать. Чи родителярни лагьана хьана, чаз кӀанзавайди вуч лагьайтӀа, лишь бы са вуч ятӀани решение акъудна и ремонт вовремя куьтягь жедайвал, ма чак жедай кӀвалах чнани жеда, родителярни кӀватӀ жеда, квек жедай куьмек куьнени це, ахпа лишь бы дистанциондиз ракъур тийидайвал аялар. И так вад вацра къене кӀвале ацукьнавай аялар я, программа четин ийизвайди я, кӀел жезвач, родителриз, муаллимриз хьиз родителриз яб гузвай туш. Тем более родительский подход вообще мад я, учителяр хьиз ам туш. Аялри хайи диде-бубайриз ябни гузвач, гьа патахъай чаз гзаф четин жезва. Жез мад тӀалабзава вири родителри дистанционное обучение тежедайвал. Заз чидач гьикӀ решение ам ийидатӀа, вуч ам ийидатӀа, заз чидач валлагь, вуч предлагать авани, клуб свободный я чи, но ам ийидатӀа заз чидач, чи патахъай чна куьмек фалди, абур партаярни, стулар, стол, вуч необходимо шейэр аватӀа, но маса помещение чаз авач. А за 2 недели, по-моему, агакьдай туш ремонт. Объём чӀехиди ийидай кӀвалахди, гьелелиг даже гатӀунвач. Накьалай гатӀунва, но чи кваз пока что ам хьанвач. Ма дальше чидач валлагь, вуч предлагать авуна даже чидач, ихьтин ситуация гьахьтин лагьана чини за чир сад кьилел вуч къведатӀа ина. Ахпа мад чаз ахьтин авач кьван помещение предлагать авун. Нариман Шамсудинович, Да. Вот мы сегодня, завтра, ну, максимум 3 дня эти полы все уберём. Теперь, значит, после этого нам необходимо заполнить подвальное помещение либо пульпой, либо щебнем, так? Это тоже займёт определённое количество времени. Значит, я обратилась в профсоюз, и, значит, те средства, которые положены нашим учителям из профсоюза, значит, ну, на сегодняшний день нам сказали, что пока могут выделить 30 тысяч рублей, оставшуюся сумму обещают только в конце декабря. Ну, мы даже, я и в долг возьму, если надо, это тоже мы сделаем. А потом необходимо это всё нам забетонировать. Вот сколько времени займёт работа по бетонированию, потом это всё должно высохнуть. Вот это нам ещё непонятно. Гъавурда кьуна. Гьуьсейн Абидинович, баянар це, ахпа Роберт Лазимович, куьнни гьазур хьухь. Ина иштиракзава начальник районного управления образования ва начальник УКС-дин начальникди. Гьабуру чпин фикирар лугьурай, ахпа чна нетижаяр кьада. Инал рахай фикирар вири абуру сад яни, диде-бубайрин? Есть вам что-нибудь добавить? Ну, квез аватӀа фикирар, сад рахада, ахпа куьне ам хъия. Куь фикирар кӀвалах хъия. Чун чкадал атана, квехъ галазни а чкадал гьа проблемани обозначить хьана, рахайди, ихтилатар авурди я, гила башламишая чна сифте кьилелай гьа вучиз и кӀвалах арадал атанватӀа. КӀвалах арадал атанвай себеб гьахьтинди я, гьуьрметлу диде-бубаяр. Гьанал Шумягъди багъни ава квез. Шумягъди багъда хъсан урожайни жезва, идалай чна тарифарни авур тир. Соответственно, Шумягъ багъда жезва и грызунарни, Шумягърин гуьгъуьна авай, а гъуьлягъар язвайди я гьабуру, гьабур тергзавай шейэр. Иниз килигна, завхозди, в первую очередь, а техперсоналди дуьз вичин вахтунда серенжемар кьабулнач, авайди магазинра гербицид лугьудай шейэр, буквально 150-200 рублей гьадан къимет, гьам яна полностью векьер кьурурна кӀанзавай тир гьана. Им сад, зун гъавурда акьазва диде-бубайри абуни. Исятда инал Камиловнади лагьайвал, Умар Шамсудинович, абуру чеб пуд къуз, пуд югъ жеда лугьузва полар акъудиз. Тушни? И пуд югъ жеда лугьузва ацебдай гьабур ацӀуриз. Всё, и неделя куьтягь жезва. У нас же ещё неделя остаётся каникул. хьана. Гьа периодда гьам бетонироватьна куьтягьдайди я ман. Вы же как руководитель можете вот это каникулярное время распределить. Хьуй, иначе, допустим, 7-14 югъ хьанва, зимний каникулар ийида неделя и атӀана неделя. Вот эти же дни можно навести. ГьакӀ хьайила и вопрос, хьи школа может самостоятельно решение кьабулна и каникулярное время вахт ам ийиз. И кьвед лагьайди, дистанционное обучение патахъай ихтилат хьайи туш. Ни управление образования, ни школа гьакӀ чпи адалди дистанционное обучениедал школа перевод жедай туш, гьуьрметлу родителар. Адаз хьун тавурай чи районда кӀвалах мад, единственное, амукьзавай причина сад я, если и ковиддин вопросар хьана хьайитӀа, можно перевести. Гьам чаз тахьуй, гьакӀ хьайила, куь къалабулух кутазвай кӀвалах гьам накьни зун родителрихъни рахайди куь телефондани объяснятьнавайди я, дистанционное обучениедин вопрос авай туш. Маса заз хабар. Исятда эцигунрин гьакъиндай чи управление ва гьадан регьбер Роберт Лазимовичани куь лагьай ихтилатриз баянар гурай кван. Ремонт патахъай лагьана хьайитӀа, исятда на килигайла чкадиз чун 500 квадратдихъ агакьна площадь авана. Площадь авун патахъай кӀвалах действительно вахтуниз килигна хьайитӀани, бетонный кӀвалахар гьабурни вахтни фидайди я кӀвалахдиз. Единственное, чавай фад вилик кутун патахъай увеличение бригад авуна хьайитӀа, бригадаяр артухарна хьайитӀа кӀвалахзавайбур. Гьа вопрос фад жеда. Отсев гъизвайди чна, основание, бетон основаниедиз кутазвай пульпа хьуй, отсев хьуй, гьам гъиз хьана хьайитӀа, ам ДаркӀушрал алайди я, чун рахана накь зенг гун рахайди я зун, къиметрин патахъайни, абурун патахъайни, ужуз вариантарни ава, мукьварал гъун патахъай Кьасумхуьрел хьиз туш, гьанал са тӀимил ужузни жеда гьа вопросарни. Хкун абур жеда фад. Бетонироватьдай вахтундани бетонди кьурун патахъай, естественно, вахт кӀан жеда гзаф. Отопление авай чка я ман, отопление авай чкада са тӀимил фадни жеда кӀвалах. Единственное, фад фин патахъай бригадар, увеличение бригад. Куьмекар тӀалабна кӀанда глава поселениедиз лагьана и общественностдикайни инсанар. Ана сад-кьвед устӀар хьана хьайитӀа, муькуьбур бетон хкиз экӀязвайди я и разравниватьзавайди я. Ахьтин зурба ам туш. Единственное, са просьба мад ава, куьне полар акъуддай вахтунда чаз хабарна кӀанда, атана килигдайвал, генани основание гьикӀ аватӀа. Маса ихьтин серенжемар кьабул герек яни, герек тушни. А так кӀвалахар чун кьве неделяда исам хьайитӀа бригада, увеличение бригад хьана хьайитӀа агакьда. А так са кас, кьве кас кӀвалахиз хьана хьайитӀа агакьдач вопрос. Ихьтин фикир ава чи юлдашрин. Срокар гьелбетда кьурана кӀанда, анал бетон цайила. Вичин къайдаяр авайди я, ана чимивал себеб яз ам геждал жедай туш кьурадайди. За чидай гьалда, эгер чна чи къуватар сад авуна, диде-бубайрихъ галаз, школадин коллективдихъ галаз, чна рикӀивай и кӀвалахдив къенин йикъалай эгечӀна авуртӀа, чун 10 йикъан къене гьам поларни акъудиз жезвайди. Классриз лазим тир шейэрни, ам вуч тир ама, хирхем хьуй, муькуьм хьуй, гьамани гъана икӀ гъиз жезвайди хкажиз. Ва заливатьна бетонни це жезвайди. Эгер чна рикӀивай кьаз хьайитӀа кӀвалах. Заз ихьтин кӀвалах ава, сад лагьайди, за нетижаяр кьадалди, нетижаяр кьадалди заз куь баянар мад герекзава, юлдашар. Вуч фикирар ава квез, куьне гьикӀ лугьуда, диде-бубаяр? Гъиле кьунвайдай гьисаба, куьне вуч куьмек гуда, квевай вуч куьмек гуз жеда? Чавай единственное, атана школадиз, гьа полар элягъиз куьмек гуда чна. Гьар классдай гьа са пуд-кьуд родитель атайтӀани, всё равно гьам са еке куьмек я. Гьа пульпа ялдайла къведа, ма куьмекдалди ийида ма вирида. Ина заз эркекар, итимар аквазвач куь собраниеда. Заз вуч лугьуз кӀанзава, сад лагьайди, куьмек гудатӀа хъсан я, чухсагъул. Сад лагьайди, и чи ихтилатдин протокол хьана кӀанда. Районное управление образованиядизни тапшурмишзава за, квезни школа. Сад лагьайди. Кьвед лагьайди, зун акъатнава анал, килигна анал. КӀвалах гьелбетда тӀимил туш, тайин са школа михьиз виринра акъудун полар, акъудун, гьабур кӀватӀун, гьана вуч лагьайтӀа дерин я, гьам михьиз ацӀурун, куьне лугьузвай шейэралди, накьвадал жедач, вуч лагьайтӀа бетондиз вичин бине кӀанда. Ибур регьят кӀвалахар туш. Анжах чна гъиле кьуна дуьз къайдада ибур тухвайтӀа, жезвай кӀвалахар я. Заз квекай, гьелбетда, школадикай хъел ава. Вучиз лагьайтӀа шаз ана сергьятра гъуьлягъар акуна, школайра, классра гъуьлягъар акуна, куьне чукӀнавач, я заз хабар авач. Гьелбетда, куьне лазим тир структурайрал, службайрал агакьарун лазим тир. Им сад. Кьвед лагьайди, цӀи 100 школадин проектда иштиракзавай тир школади. Ина саки 2 миллионни зуралай артух пулдин такьатар кутунвайди школади, 2 миллион гузва правительстводи, 100 агъзурдалай гзаф районда, ва 500 агъзур манат пул кӀватӀна кӀанзавай тир мергьеметлу инсанри, халкьди гана кӀанзавай тир. Чна гьакӀ са шумуд школайра эхиримжи йисара ремонтный кӀвалахар авурди. Гьа кӀвалахар ийидайла сад лагьайди, хуьруьн мергьеметлу са касдини чаз куьмекар ганвач. 500 агъзур манат пул чун мажбур хьанва кӀватӀиз, идагай, тӀадагай тӀалабиз. Гьа проектдин кьилин макьсад гьам язва. Садани куьмек ганач, за квез авай гаф лугьун. Гафар гвай тир, куь хуьруьнбуру, чна куьмекар гуда, чи школа кутур. Кутуна школа. Школа кутурлани, куьне чи вилик эцигнавач месэла, ша чна полар дегишарин. Вучиз ятӀани заз зи вилик эцигнавай месэла къавар дегишарун тир. И кӀвалахдални зун нарази яз амукьнава. Гьа вахтунда чна кутунвайтӀа, гатун вахтунда полар дегишарна, и месэладикай чун ам жезвай, месэла гьял жезвай. Дистанционно, муькуь гила, куьне лагьай ихтилатрин. Дистанционно за ихтияр гузвач, гьелбетда, образовательная организация им автономное учреждение. Дистанционно за ихтияр гузвач, дистанционно анжах, эгер школада аялрин кьадар начагъбурун 20 процентдилай виниз аваз хьайитӀа, муаллимар начагъ яз хьайитӀа, гьа вахтунда чун мажбур я дистанционно тарсар тухун. Дистанционно дуьз туш, исятда куьне аялар акъуднава каникулриз. Са югъни энгел тавуна, гатӀунна кӀан къенин йикъалай. Эвер куь юлдашриз акъудрай полар. Пуд къалди яна акъуддай са шейни авай туш. Кьве итимди са класс пуд-кьуд сятинани полар легъиз жезвайди. Пуд къаралди ийиз хьайитӀа, гьелбетда, чаз са варзни бес жедай туш. Къачуна къе пака, акъуд полар къени пака. Муькуь юкъуз ичӀирдайвал нише, а патал акъуз бетон цадайвал. Ина чна гьисабайла, за УКС-ди, за фикирзавай лугьуда лагьана, гьисабайла гьани классар куьн, вучиз лагьайтӀа михьи са школадин полар акъудна, бетонироватьна, винелай ламинат яна, коридорда кафель туна кӀанзава. И хозяйский къайдада ужуз къиметра базардал къачуна ийиз хьайитӀа, 2 миллионни 125 агъзур манат пул физва, юлдашар. Йисан эхирар я, чаз ахьтин пулдин такьатар авач. Куь дуьз гъавурда яхъ. Вири кӀвалахар ийиз хьайитӀа тамамдиз, дуьз къайдада, вичин строительный къанунар фикирда кьуна. ГьакӀ акъатзава. Эгер таргариз акъудиз хьайитӀа, исятда ахьтин ихтияр авай туш чаз, пулар гьакӀ гана ам ийида, акъудна кӀанзавайди аукциондиз, авуна кӀанзавайди проектно-сметная документация. ГьакӀ ийиз хьайитӀа, гьич тахьайтӀа са 40-45 югъ фида и кӀвалахар авун патал, законрал амал авуна. Гьаниз килигна за инал эвернай тир чи службайриз са рекьер-хуьлер жагъурда. И къарар кутӀунна ийидани. Гьаниз килигна заз куь куьмекни герек я. Чаз йисан эхирда ихьтин пулдин такьатар чаз райондин бюджетда авач. Вучиз лагьайтӀа дерди-балаяр гзаф я. Саки вири чаз ахъайнавай, чна кӀватӀнавай къазанжияр чна харжнава, саки вири. Амма налогрин патахъайни чна кӀватӀзава, амма налогар и тӀегъуьндикди, гьадан себеб яз чун саки 10 миллионди чаз зарар ганва и тӀегъуьнди. Райондин бюджетдиз хквезвач ахьтин пулар, чна алахъзава чна гьабурни кӀватӀиз. Гьавиляй чунни четин гьалда ава. Эгер йисан эвел кьилер тиртӀа, чна жагъурдай мумкинвилер масана атӀана квез гудай, куь школадин и месэла гьялун патал, гъуьлягърикай, и школадин территория амун патал, акъудун патал гъуьлягъар ана. Гьаниз килигна заз куь куьмек герек я. Гъавурда тур куь халкь. Вилик-кьилик галай инсанар ава куь хуьре. Мергьеметлу инсанар ава. Куьмек гузвай, гьамиша куьмек гайи инсанар ава. Гьарда вичин куьмек гайила, чавай санал чнани ийида, чун къерех жезвач. Саки 60 процент, 70 процент чна чал къачуда вири месэлаяр. Чаз куьмек герек я куь халкьдин. Гьи девирда хьайитӀани, чаз чизва, совет девирда районда авай вири школаяр, культурадин учрежденияр халкь кӀватӀ хьана, мелер авуна эцигнавайди. Ша чна и кӀвалахни куь халкьди садвал къалур ман Макьарин. Ви школадин проектда куьне иштиракнач, тӀимил кьван зун нарази я. Ну ина кьванни чи аялар авайди. Гьарда вичикай жедай са куьмек ийин ман чна. Ина лугьузва куьне профсоюзар, муькуьбур, атӀабур. Ну, гьисаб куьне директордиз гайи подарокдин куьмек хьуй. Я тахьайтӀа профсоюзри квез гана, сана тӀуьн-хъун авур мисал хьуй. Авуна гьар сада класс къачуна, жавабдар инсанар тайинарна гьар са классдал диде-бубайрикай. ГатӀуна къенин йикъалай, акъуда абур. Фялевал ийиз хьайитӀа, фялевал авун. Маса кӀвалахар ийиз хьайитӀа, маса кӀвалахар авун. Чаз куьмек герек я. Нивай вуч куьмек гуз жедатӀа. Кьве класс, кьве класс, за зал къачузва. За гуда мажиб, гьакъи, гьа классда авай полар акъудзава абуруз ва и адаз хирхем икӀ ягъун патал, гьам къачун патал. Кьве класс къачузва чпел советди. Заз куьне хуьруьнбурукай жагъур инсанар, и кӀвалахар ийидай, за пул гузва абуруз. Кьве классди. Кьве класс гузва куь советди. Мад куь директор я. Куь хуьре вилик-кьилик галай инсанар ава. Гьардал тапшурмиша и кӀвалах, гьардавай тӀалаба вуч куьмек гуз жедатӀа. Бес чна им чи аялар патал ийизвайди кьван, исятда инсан эхирда миллиондилай артух за пул гьинай жагъурда, куьн зи дуьз гъавурда яхъ. Мергьеметлу инсанар тӀимил авай туш хуьре, и кӀвалах тешкила. ГьакӀ ина заз ихьтин тӀалаб ава. Протокол авуна, гьар са классдин жавабдар инсан приказдал тайинарна, куь муаллимрикай, куь 13 муаллим ава эркекар. Гьар эркекдин кӀвалахрай куь муаллимрини. Завхоз ава куь, и кӀвалахар гъиле кьуна кӀанзава, и кӀвалахдин вилик хьана кӀанзава. Авуна и кӀвалахар куьне дорожный картани зав агакьар, къенин йикъалай гатӀун, кьве класс михьдай, гьана авай шейэр акъуддай инсанар тайинара, гьадаз за зи патайни займ ийизва. Чнани куьмек гуда администрацияди, гьукуматдин пуларилай гъейри. Заз и ихтилат тир ийиз кӀанзавайди. Чун агакьдай 10 къан къене, каникулар куьтягь жедалди кьве гьафтедин къене, чагай и чна и гатӀунвайвал авунваз хьайитӀа, са шакни алай туш, строителрини гьакӀ лугьузва тушни, Роберт Лазимович? Агакьдайди. Эгер чагай ламинатар абур эцигиз тахьайтӀани, чна заливка авуна тада, хъуьтӀуьн каникулрин вахтунда пол яда чна. Агакь тавуртӀа. Чаз кӀанзавайди исятда авай вири абур акъудна, заливать авун пол. Эвелни-эвел. Амай кӀвалахар чна ийида. Буюр, мад квез вуч меслятар аватӀа, вуч баянар аватӀа, лугьун тӀалабда. Регъуь жемир, диде-бубаяр. Ачухдиз лагь. Чун рази я куь гафарал, жедай куьмек чи родителрин гуда, чан сагъ хьуй. Ахпа мад вуч лугьуда. ГатӀунда чна и кӀвалах? ГатӀунда чна? ГатӀунда кӀвалах? ГатӀунатӀа, аферин, баркалла. ГатӀунатӀа лап хъсан я. Куь оперативный штаб ая, Жасмина Камиловна. Зун къвез жеда анал килигиз. Оперативный штаб авуна, инал лагьай ихтилатар вири чарчел хьана кӀанда. Диде-бубайрихъ галаз икьрар хьана кӀанда. Куьмек гайила ана пол акъудиз, за тӀалабда ахпа герек авачир ихтилатар лугьун тавун. Чна пулар кӀватӀнава, чна икӀ авуна, тӀакӀ авуна, ихьтин ихтилатар тахьун. Эгер чна ийизвайтӀа, чна анал полар акъудиз куь итимар, куь гадаяр, куь хизанар, яни эркекар желбзавайтӀа, гьабур ихьтин итимвилел, инсанвилел авуна кӀанзавай кӀвалахар я. Къекъуьнар тийидайвал. Ша чна ийин кӀвалах, вучиз лагьайтӀа им лап чарасуз авуна кӀанзавай кӀвалахар я. Чаз чи аялар, и аялрин сагъламвал лап играми я. Чаз са чи аялни начагъ хьана кӀанзавач. ГатӀун кӀвалах, за ихьтин тӀалаб авун, квез хуьр чизвайди. Жагъур кьве итим, Жасмина Камиловна, куь яна, рабочияр, фялеяр. Гьабур акъудда абуруз, гьабуруз за гьакъи гуда. Тайинара. Кьве кас, амма советдини вичел къачуна кьве класс. Кьве класс за ийизва квез. Амма абур куьне кӀватӀна чнани куьмек гуда, ийин чна санал. Меслят жезвани чун икӀа? Оперативный штаб, дорожный карта, жавабдар инсанар, куь эркекар вири желб ая, гатӀун, за чидайвал къе, пака няналди куьне ахчун лазим я вири анвай шейэр, полар. Квез чухсагъул, аферин, баркалла. За чизва чи инсанар Аллагьдикай кичӀе, чпин патай гьамиша хатур ийиз кӀанзавай инсанар я. Чи аялар патал чна зегьмет чӀугван, квез чухсагъул куьне чи тереф хвенва, чухсагъул квез, куьне чна лагьай гафар кьабулна, зунни анал атайди я, чаз аквазва четин гьалар ава чи школаяр, куьне школа я. Ша чна санал и кӀвалах ийин, са шакни алай туш, Аллагьдини чаз куьмек гуда, вучиз лагьайтӀа им хъсан кӀвалах ийизвайди. Квезни аферин, баркалла, агалкьунар хьуй, сагърай квез. Чухсагъул.